هذا l'énoncé نتاع l'exercice 2 fait les fonctions primitives. Donc, soit f, la fonction définie sur 0 ouvert plus l'infini, par f de x égale cosinus x plus 2x sinus x sur 2x racine carrée de x. Question 1a, justifier que f admet des primitifs sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Par la suite, on va déterminer l'ensemble des primitifs grand f de petit f sur 0 ouvert plus l'infini. Question 1c, déterminer la primitive grand f1 de f qui vérifie grand f1 de pi égale à 2. Donc là, on a une condition منها باش نطلع l'unicité نتاع les primitives de grand f de petit f. Question 2, attaque comme deux fonctions h et g qui sont définies sur 1 ouvert plus l'infini. Donc g de x égale à x sur x carré moins 1 le tout puissance 2. Donc c'est une fonction rationnelle. Kif kif h de x c'est une fonction rationnelle qui est définie par x sur x carré moins 1 puissance 3. Question de 1, on va justifier que g et h admettent des primitives sur 1 ouvert plus l'infini. Par la suite, on va donner une primitive de chacune des fonctions g et h sur 1 ouvert plus l'infini. Donc, la question 2b, طلب مني باش نطلع une seule primitive, une unique primitive, من غير ما يعطيني une condition. Donc, تنشوفوها كيفاش. Question 2c, une troisième fonction k de x qui est définie sur 1 ouvert plus l'infini par x au cube sur x carré moins 1 puissance 3. C'est une fonction rationnelle z. On va trouver deux réels a et b pour tout x appartient à 1 ouvert plus l'infini, k de x égale à x sur x carré moins 1 au carré plus bx sur x carré moins 1 puissance 3. Donc, là, un changement de l'écriture de k de x. Donc, on va trouver une expression équivalente à k de x qui s'écrit sous cette forme. Finalement, on va déduire une primitive, une seule primitive de k sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. Donc, هذا l'énoncé. ديجا موجود عندكم سو فورم بي دي اف قبل الفيديو هذايا. دونك ان شاء الله ديجا تكونوا حاولتوا فيه شويه وحدكم. دونك باش نتعدى للكيستيون الاولاني. دونك عندي اون فونكسيون اف دو اكس cosinus x plus 2x sinus x sur 2x racine carrée de x. Donc cette fonction elle est définie, elle est bien définie sur 0 ouvert plus l'infini. Donc là في l'exercice عطانا le domaine de définition de f. Donc le domaine là هنا موجود. الفوق عندي une fonction. Donc في النوميراتور عندي une fonction trigonométrique فيها cosinus وفيها sinus. Donc somme تاع deux fonctions. وفي الدينوميناتور عندي الرacine carrée. Donc عندي polynôme x ولا 2x fois racine carrée de x. Donc, question l'ouleni, on va justifier que f admet un ensemble des primitifs sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Donc, question avec voilà, très classique. Donc, pour démontrer ou justifier que f a des primitifs sur un intervalle i, il suffit de montrer que f est continu sur l'intervalle i. Et il fait le cas de 0 ouvert plus l'infini. Donc, là, وقتاش fonction f est continue, donc, une condition. Pardon, enfin, deux conditions, voilà, deux conditions. Allez, deux conditions. خاطر منشير عندي racine carrée, donc اللي في وسط racine carrée لازم يكون supérieur ou égal à 0. ومنشيرة أخرى عندي un dénominateur يلزم يكون différent de 0. Donc dénominateur لهنا هو 2x racine carrée de x. Donc الفونكسيون f باش تكون continue لازم x اللي في وسط racine carrée تكون supérieur ou égal à 0 et 2x racine carrée de x تكون différent de 0. Donc, il y a déjà la formule l'existence des primitives, au moins l'existence d'au moins une primitive sur l'intervalle i. Donc, f est continu qui m'a قلت تويكا وقت اللي منشيرة المقام 2x racine carrée de x يكون différent de 0 ومنشيرة أخرى اللي في وسط الرacine carrée معناتها x يكون supérieur ou égal à 0. Déjà, deux conditions هما كي باش تبينوا ولا كي باش تطلعوا الدومين de définition ولا الدومين de continuité d'une fonction. كي تلقى racine carrée اللي في وسط تحطه اكبر او يساوي من صفر وكي يبدا عندك مقام المقام هذاك تحطه ديفيرون دو زيرو. دونك لهنا عندي 2 فوا اكس فوا راسين دو اكس ديفيرون زيرو معناتها 2 لازم تكون ديفيرون زيرو اللي هي امبوسيبل. اوكي باردون اللي هي توجور فري خاطر 2 توجور ديفيرون دو زيرو. دونك ومن بعديك لازم اكس تكون ديفيرون دو زيرو وراسين كاري دو اكس لازم تكون ديفيرون دو زيرو. اوكي دونك لهنا اكس
différente 0 racine carrée de x différente 0 معناتها x différente 0 donc نرجعوا لهنا لنفس الكونديسيون ومن شيرة أخرى x supérieur ou égal à 0 معناتها x appartient للانترفال 0 fermé plus l'infini donc مع بعضهم هذوما donc مادام لهنا عندي fermé في الزيرو و x différent de 0 donc le domaine de continuité باش يولي 0 ouvert plus l'infini اللي هو نفسه لهنا الدومين de définition. Donc, x appartient 0 ouvert plus l'infini, donc f est continu sur 0 ouvert plus l'infini. Là, un petit conseil, لجماعة الباك الكليكا. Donc, un petit conseil, وقت اللي يسألك سؤال كيما هذايا, justifier que f admet des primitives sur un intervalle i, ما نقولوهاش directement, on a f continu sur, مادام عطاني لهنا الدومين, ما نقولوش directement, بما أنه f est continu sur 0 ouvert plus l'infini, donc f admet au moins une primitive. خاطر هذا c'est une question à part. Donc سأله لي ابار في صورة ما مسألنيش الكستيون هذايا قال لي ديريكتومون طلع لي لونسومبل دي بريميتيف دو اف ولا طلع لي اون بريميتيف دو اف سور 0 اوفير بلس لانفيني وقتها تنجم ديريكتومون تقول اللي اف اي كونتينيو دونك اف ادمي دي بريميتيف خاطر ما سالنيش سؤال ابار هذايا وفي الحالات الكل دو بريفيرونس انك تعمل اون جوستيفيكاسيون باش تضمن لي بوان تاعك سورتو كي الباك يجي ساهل كي الباك يجي ساهل يولوا يصعبوا شويه في الباريم نتاع الكوريكسيون وقتها ينجموا يطيحوا لك شويه دي بوان وكل شيء على دي فراز صغار كيما هكايا وعلى دي جوستيفيكاسيون انك تحطهم ديجا مش باش تضيع لك حتى وقت دونك اف اي كونتينيو سور 0 اوفر بلس l'infini, donc f admet des primitives sur 0 ouvert plus l'infini. Donc, هذايا الكستيون الأولاني. Donc, là, on a une fonction f de x qui est définie sur 0 ouvert plus l'infini par f de x égale à cosinus x plus 2x sinus x sur 2x racine carrée de x. Dans la question 1a, on a justifié que f admet des primitives sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Dans la question 1b, on va déterminer l'ensemble des primitives grand f de petit f sur 0 ouvert plus l'infini. Donc, f de x interne. Donc, c'est une fonction à la fois trigonométrique et irrationnelle. Donc, faire le cosinus ou le sinus ou faire le racine carrée. Femme 2x l'année ou femme 2x l'année, lui, on a deux fonctions polynômes. Ben, l'année, c'est un problème. Le problème l'année, c'est كيفاش نطلع l'ensemble des primitives. أو بالأحرى كيفاش ولا شنو هي الفورمول اللي باش نطبقها باش نطلع l'ensemble des primitives de cette fonction f de x. Donc, كي تخمم باش تشوف formule u' sur u puissance n ما نجموش خاطر هذيا ماهيش puissance n. D'accord? Donc, نطبق u' sur u puissance n pour n appartient à n étoile. D'accord? Donc, pour n appartient à n étoile privé de 1. Privé de 1. Donc, là, n égale à 1. Donc, le puissance égale à 1. Donc, ما نجمش نطبق u' sur u puissance n. Donc, شنو هو الحل لهنا؟ لهنا بقت لي une seule formule نجم نطبقها اللي هي الفورمول inverse نتاع الديريفي. Donc, le dérivé de u sur v est u' fois v moins v' fois u sur v au carré. Donc, l'ensemble des primitives de u' fois v moins v' fois u sur v puissance 2 est u sur v plus bien sûr une constante. Donc, là, je vais نشوف est-ce que نجم نكتب الفونكسيون f de x متاعي sous cette forme avec un signe moins في الوسط. لهنا عندي un signe plus. Donc, le plus ماهوش مشكل خاطر البلوس نجم نرجعها موان و موان دونك نجم نردها كوسينوس اكس موان 2x سينوس اكس سور 2x راسين كاري دو اكس لكن لهنا فما ان بروبليم u prime fois v دونك لهنا سي جو سوبوز اللي v دو اكس هي كوسينوس اكس الديريفي نتاعها ما فماش وراه داكوردو دونك لهنا عندي كيف v prime fois u سي جو سوبوز كو u هي سينوس اكس الديريفي نتاع سينوس اكس ما هيش 2x هي بعيده برشا على 2x دونك فما دي بروبليم لهنا في الديترميناسيون تاع لونسومبل دي بريميتيف دونك لازمني الفونكسيون اف دو اكس نكتبها بطريقه اخرى نحاول نلقى طريقه اخرى باش نكتب بها اف دو اكس دو تيل فاسون اني نلقاها في الاخر سو سيت فورم معناتها نلقى فونكسيون في قبلها الديريفي دو او موان في الوسط او قبلها الديريفي دو في دونك الفي والفي بريم والاو والاو بريم واللوتا في الدينوميناتور لازم نلقى في بويسونس 2 لازم هذايا نكتبوا حاجه بويسونس 2 دونك لازمني نعمل اون بتيت transformation de f de x. Donc, أول
حاجه باش نعملها لهنا باش نقسم الفونكسيون تاعي. دونك لهنا عندي سوم، دونك نجم نقول اف دو اكس هي كوسينوس اكس سور 2 اكس راسين كاري دو اكس بلس 2 اكس سينوس اكس سور 2 اكس راسين كاري دو اكس. دونك قسمت السوم نتاعي لدو فونكسيون. باهي دونك نلاحظ لهنا عندي سامبليفيكاسيون 2 اكس و 2 اكس، دونك باش نحيهم الزوز، دونك باش تولي كوسينوس اكس سور 2 اكس راسين كاري دو اكس بلس سينوس اكس سور راسين كاري دو اكس. باهي في المرحله الثانيه لهنا باش نحاول في السينوس اكس سور راسين كاري دو اكس اني نضرب النوميراتور والدينوميناتور في الراسين كاري دو اكس. دونك باش تولي عباره لهنا عندي راسين كاري دو اكس سينوس اكس سور راسين كاري دو اكس فوا راسين كاري دو اكس. دونك راسين دو اكس فوا راسين دو اكس هي اكس. دونك باش تقعد لي كوسينوس اكس سور 2 اكس راسين كاري دو اكس بلس راسين كاري دو اكس سور اكس. باهي في مرحله من بعد لهنا باش نحاول نحطهم الزوز في نفس المقام. دونك لهنا نجمو فما حل اني نجي للفونكسيون الثانيه نضرب النيميراتور والدينوميناتور في 2 راسين كاري دو اكس. دونك شو يولي عندي نفس المقام 2 اكس راسين دو اكس و 2 اكس راسين دو اكس. لكن زاد فما حل اخر لهنا اني نطلع لهنا الراسين دو اكس الفوق والا 2 راسين كاري دو اكس الفوق باش تقعد لي اكس برك اللوطه. دونك باش تولي كوسينوس اكس سور 2 راسين كاري دو اكس لو تو سور اكس. دونك هذه ايت ايغال هذه ما فما حتى شيء. دونك لهنا طلعت 2 راسين كاري دو اكس طلعتها الفوق وين فما كوسينوس اكس. اوكي دونك اللي مش فاهم مليح هذايا دونك كوسينوس اكس سور 2 راسين كاري دو اكس لو تو سور اكس دونك ايت ايغال كوسينوس اكس سور 2 راسين كاري دو اكس فوا لانفيرس دو اكس معناتها فوا 1 عباره فوا 1 سور اكس. دونك فوا 1 سور اكس باش تبقى لي كوسينوس اكس فوا 1 اللي هي كوسينوس اكس و 2 راسين كاري دو اكس فوا اكس اللي هي 2 اكس راسين كاري دو اكس. دونك هذه ايت ايغال اكزاكتومون لهذايا. سينون كيما قلت لك تنجم تجي للفونكسيون الثانيه تضرب النوميراتور والدينوميناتور في 2 راسين كاري دو اكس وقت المقام باش يولي 2 اكس راسين كاري دو اكس. وكل ما نختصروا اكثر في الدينوميناتور كل ما يكون خير. على ذاك مقام مشترك اكس خير من مقام مشترك وموحد 2 اكس راسين كاري دو اكس. دونك لقيت لهنا نفس المقام اكس دونك نعمل السوم تاع هذوما لو تو سور اكس. دونك ايت ايغال كوسينوس اكس سور 2 راسين كاري دو اكس بلس راسين كاري دو اكس فوا سينوس اكس. دونك قربت لهنا للعمليه هذه جوست لهنا عندي في الوسط سيني موا ولهنا في المقام عندي في بويسونس 2. اوكي دونك بالنسبه لفي بويسونس 2 ماهوش مشكل خاطر اكس نجم نكتبها راسين كاري دو اكس بويسونس 2. باهي بالنسبه للسيني موا هذاك كيف باش نظهروا؟ دونك سيني موا هذا كيما قلت لك البلوس هي موان. دونك الفونكسيون هذه نجم نكتبها راسين كاري دو اكس سينوس اكس موان كوسينوس اكس سور 2 راسين دو اكس والمقام باش يولي راسين كاري دو اكس لو تو بيسونس 2. دونك ما عملت حتى شيء خليت راسين كاري دو اكس سينوس اكس عباره عندي بلوس كوسينوس اكس سور 2 راسين كاري سور 2 راسين كاري دو اكس باردون. دونك البلوس هذيا رديتها موان دونك موان تجي بلوس. دونك الفونكسيون هذيا ايت ايكيفالونت ايت ايغال للفونكسيون هذيا. دونك بريسك لهنا كملت. دونك جوست لهنا باش نخرج لهنا موان كوسينوس اكس وحدها فوا 1 سور 2 راسين كاري دو اكس وحدها. دونك خليت راسين كاري دو اكس فوا سينوس اكس خليتها المقام راسين كاري دو اكس بيسونس 2 خليته هذايا خرجت البرا موان كوسينوس اكس. دونك قلت موان كوسينوس اكس فوا 1 سور 2 راسين كاري دو اكس. دونك لهنا ولات فما اون فونكسيون تشبه البرشا هذايا. دونك او بريم فوا في موان في بريم فوا او سور في بيسونس 2. دونك هايك او بريم عباره فوا في موان في بريم فوا او سور في بيسونس 2. دونك هذه الفونكسيون اللي خلطت لها تويكا. دونك سي جو بوز لهنا اللي او دو اكس والا اللي في دو اكس هي راسين كاري دو اكس اوكي والاو دو اكس هي موان كوسينوس دو اكس. دونك باش نشوف اسكو عندي الفورم هذايا والا لا. دونك في دو اكس هي راسين كاري دو اكس فوالا. دونك جو بوز او دو اكس هي موان كوسينوس اكس. دونك كي نعمل الديريفي نتاع راسين كاري دو اكس دونك الديريفي نتاع الراسين دو اكس هي 1 سور 2 راسين كاري دو اكس. وكي نعمل الديريفي نتاع موان كوسينوس اكس دونك نعرفوا الديريفي نتاع الكوسينوس هو موان سينوس. دونك الديريفي نتاع الموان كوسينوس هو سينوس اكس. دونك شنو نلاحظ لهنا اللي
اللي هنا عندي donc v de x اللي هي racine carrée de x fois u prime de x. Ok, donc racine carrée de x fois sinus x, donc v de x fois u prime de x, moins, donc عندي لهنا u de x اللي هي moins cosinus x fois v prime de x اللي هي 1 sur 2 racine carrée de x sur v puissance 2 avec v هي racine carrée de x. Donc الفورم هذيا هي نفسها u prime fois v moins v prime fois u sur v puissance 2 avec u de x égale moins cosinus x et v de x égale racine carrée de x. Donc, باش نطلع تويكا l'ensemble des primitifs grand f de x de f de x en utilisant cette formule. Donc finalement, grand f de x est égal u sur v, donc معناتها est égal moins cosinus x sur racine carrée de x, bien sûr avec une constante. Donc ماهيش العملية هذيا. donc طبقنا لهنا الفورمول هذيا، وقبل ما طبقنا الفورمول هذيا عملنا un changement صغير نتاع الفونكسيون f de x باش كتبناها sous cette forme. Donc, la fonction interne, donc elle est définie sur 0 vers plus l'infini. Elle admet une infinité des primitives sur 0 vers plus l'infini. On a l'ensemble des primitives de f de x qu'on a noté grand f de x, bien sûr, massar un changement de la fonction. Donc, la question 1c, on va déterminer l'unique primitif grand f1 de petit f qui vérifie une condition. Donc, grand f1 de pi égale à 2. Donc, شوفنا وقت اللي يزيدني une condition telle que grand f de a égale à b, وقتها la primitive تولي unique. وقتها تولي عندي une seule primitive. وكل ما نبدل condition هذيا باش نلقى une autre primitive. Donc, لهنا باش نخرج تويكا من الكونديسيون هذيا grand f1 de pi égale à 2. Donc, grand f1 de x هي moins cosinus x sur racine carrée de x plus c. Donc, grand f1 est égal à grand f. Donc, هي بيدها خاطر grand f هي l'ensemble de toutes les primitives. Donc, toutes les primitives de la fonction f sur 0 vers plus l'infini. Donc, en particulier, grand f1 est une primitive qui s'écrit sous la forme moins cos x plus racine carrée de x plus une constante اللي باش نطلعها. Donc, constante منين نطلعها من الكونديسيون هذيا. Donc, عطاني grand f1 de pi égale à 2. Donc, باش نحسب grand f1 de pi, donc l'image de pi par grand f, donc je نعوض x par pi. Donc, باش نلقى moins cosinus pi sur racine carrée de pi plus constante égale à 2. Donc, هذايا grand f1 de pi, donc égale à 2. Donc, نعرفو cosinus de pi هي moins 1. Donc, moins cosinus de pi هي 1. Donc, l'équation هذايا est équivalente à 1 sur racine carrée de pi plus constante égale à 2. Donc, عندي une équation très simple, donc que je vais résoudre. معناتها باش نطلع l'inconnu c. Donc, finalement, باش نلقى directement c égale à 2 moins 1 sur racine carrée de pi. Donc, لهنا عندي 1 sur racine carrée de pi كي نهزها le deuxième membre تاع l'équation باش تبقى لي moins 1 sur racine carrée de pi. Donc, طلعت الكونستانت. Donc, كي نعوض الكونستانت في الفونكسيون grand f de x, donc باش تولي la primitive est unique. Donc, grand f1 de x باش تولي moins cosinus x sur racine carrée de x plus la constante اللي هي 2 moins 1 sur racine carrée de pi. Donc, بدل لهنا حاول تبدل كل مرة تاخو une condition. Par exemple, تاخو grand f1 مثلا de pi sur 2 égale à 0 وتطلع الكونستانت وتلقى une deuxième primitive grand f2. Ok, donc لهنا من grand f de x كل ما نبدل الكونديسيون هذيا نجم نلقى une autre primitive ومن هذيك كيفاش جات معناتها l'ensemble ولا l'infinité des primitives. Donc, في الكيستيون الأولاني خدمنا avec une fonction f de x اللي هي fonction trigonométrique et rationnelle في نفس الوقت. Donc, في الكيستيون 2 أعطاني deux fonctions rationnelles. Donc, أعطاني g de x égale à x sur x carré moins 1 le tout puissance 2 et h de x égale à x sur x carré moins 1 le tout puissance 3. وأعطاني le domaine de définition de g et h اللي هو 1 over plus l'infini. Donc, لهنا il a indiqué في l'exercice le domaine de définition de g et h. Donc, question 2a, c'est une question classique déjà. On va justifier que g et h admettent des primitives sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. Donc, quelle admet une fonction admet
un ensemble ou une infinité ou au moins une primitive sur un intervalle i, وقت اللي الفونكسيون هذيا تكون continue sur i. Donc فما une condition واحدة خاصة بالcontinuité sur l'intervalle i. Donc باش نبدا بالfonction g. Donc الfonction g كما قلت c'est une fonction rationnelle et toute fonction rationnelle elle est continue sur son domaine de définition. Donc لازمني لهنا نطلع الدومين دو ديفينيسيون ولو انه مدهولي الدومين هذايا، لكن لازمني نعاود نعمل اون بتيت جوستيفيكاسيون خاطر باش نطلع الدومين دو كونتينيتي داكوردو، والدومين دو كونتينيتي باش يكون هو نفسه لو دومين دو ديفينيسيون. دونك وقتاش اون فونكسيون راسيونيل اي ديفيني؟ وقت اللي الدينوميناتور توجور يكون ديفيرون دو زيرو. دونك جي اي ديفيني وقت اللي اكس كاري موان 1 لو تو بويسونس 2 يكون ديفيرون دو زيرو. دونك عدد دو بويسونس 2 والا اون جينيرال بويسونس n est différent de 0 وقت اللي العدد هذاك يكون différent de 0. Donc x carré moins 1 le tout puissance 2 est différent de 0. Ceci est équivalent à x carré moins 1 différent de 0. Donc عندي équation لهنا de second degré. دونك باش نحاول نطلع الاكس. دونك كي نهز لو موان 1 لهنا للشيره الثانيه نتاع ليكواسيون باش نلقى اكس كاري ديفيرون دو 1. دونك اكس كاري ديفيرون دو 1 سيت ايكواسيون ادميت دو سوليسيون اللي هما راسين كاري دو 1 et moins racine carrée de 1. Donc x carré est différent de 1 ou x carré est différent de moins 1. Donc racine carrée de 1 est égal à 1. Moins racine carrée de 1 est égal à moins 1. Donc là, G est défini sur R privé de moins 1, 1. Donc, معناتها باش نخدم لهنا في l'intervalle من moins l'infini لل moins 1 ouvert, union moins 1 ouvert لل 1 ouvert, union من 1 ouvert plus l'infini. Or, là, في l'exercice, عطاني une restriction de ce domaine de définition. Donc, là, باش نخدم باش نرespecter l'intervalle اللي مدهولي. Donc, بما أنها G est définie sur tout cet intervalle, donc en particulier, G est définie sur 1 ouvert plus l'infini. Donc G, elle est continue sur 1 ouvert plus l'infini. Donc, bien sûr, G admet en ensemble des primitives sur 1 ouvert plus l'infini. نتعدى كيف كيف للfonction h de la même façon. Donc h, c'est une fonction rationnelle, donc elle est continue sur son domaine de définition. Donc, la fonction h, elle est définie si le dénominateur est différent de 0. Donc, x carré moins 1, puissance 3, laisse-moi différent de 0. Donc, puissance 3, donc a puissance 3 différent de 0. Donc, ceci est équivalent à a, laisse-moi différent de 0. Donc, x carré moins 1 est différent de 0. Donc, نتحصل هنا على نفس l'équation اللي خدمت بها pour G. Donc x carré est différent de 1, donc x est différent de 1 ou moins 1. Ok? Donc, kif kif, la h, elle est définie sur R privé de 1 et moins 1, et en particulier, elle est définie sur 1 ouvert plus l'infini. لهنا لازمني ديما نريسبكتي الدومين اللي مدهول. يقول القائل علاش نخدم فيها الخدمه هذه الكل؟ بما انه في الاكزرسيس مد لي ديجا دومين دو ديفينيسيون. دونك معناتها تنجم لهنا ما تخدمش الخدمه هذه الكل، لكن باش نبعدوا من كل مشكل نتاع كوريكسيون ولا حاجه، دونك ماذا بيا نعاود نعمل جوستيفيكاسيون نتاع الدومين دو ديفينيسيون. نعاود خاطر لهنا عطاني كيستيون ابار، كان ما عطانيش الكيستيون هذايا وسألني ديريكتومون قال لي déterminer les primitives de G et de H، نجم نقول directement donc G et H sont définis et continuent sur 1 plus l'infini. Donc G et H admettent des primitives sur 1 plus l'infini وبعديك نتعدى نحسب ces primitives. اما مادام لهنا عطاني question à part، donc لازمني نعمل une rédaction ونبين واحدة واحدة علاش fonction G est définie وعلاش elle est continue pour par la suite justifier qu'elle est voilà qu'elle admette des primitives sur 1 plus l'infini. Donc G et H sont deux fonctions qui sont définies sur 1 plus l'infini وبما أنهم deux fonctions rationnelles donc le domaine de continuité هو نفسه domaine de définition. Donc G et H sont deux fonctions rationnelles, elles sont continues sur leur domaine de définition. Donc G et H sont continues sur 1 ouvert plus l'infini. Finalement G et H admettent des primitives sur 1 et plus l'infini. Donc, on part dire que باش نمشي واحدة واحدة حتى اللي نطلع l'ensemble des primitives de la fonction G et de la fonction H. Donc, في الكيستيون 2 في l'exercice 2, donc question 2 هذايا هو question qui est indépendant للكيستيون 1. Ben, donc, في الكيستيون 2 بينا في الكيستيون 2A
que ces deux fonctions G et H admettent des primitives, un ensemble des primitives sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc, نتعداو للquestion 2b. Donc, donner une primitive de chacune des fonctions G et H sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. Donc, là, il nous a demandé de déterminer une seule primitive, ou elle a une unique primitive. نعرفوا نحن وشفنا في les leçons اللي فاتوا باش نطلع l'unicité de la primitive لازم يعطيني une condition. معناتها كي يعطيني مثلا une fonction petit f de x بعد ما نعمل justification que petit f admet un ensemble des primitives grand F sur un intervalle i. Donc نطلع l'ensemble des primitives بالطبيعة نزيد في الاخر une constante باش نتحصل على l'infinité des primitives. من بعديك كي يزيدني une condition sur grand F مثلا يزيدني grand F de A égale à B. Donc بالcondition هذيك نطلع الكونستانت C وقتها نلقى une seule primitive grand F de petit f qui vérifie grand F de A égale à B. Donc كي يزيدني une condition sur grand F وقتها نحكي على l'unicité نتاع البريميتيف. Donc علاش لهنا طلب مني باش نطلع une seule primitive donc une ما قاليش لي donc une seule معناتها unicité فما de primitive من غير ما يعطيني une condition sur grand G et sur grand H. دونك تو نشوفوا لهنا كيفاش نعملوا. اما من الاول بالكل باش نخدموا اك الخدمه الكلاسيك معناتها باش نطلعوا لونسومبل دي بريميتيف دو بوتي جي اي دو بوتي هاش باش نسموهم غران جي دو اكس اي غران هاش دو اي غران هاش دو اكس. ومن بعديك كيفاش نشوفوا كيفاش نطلعوا الكونستانت من غير ما يعطيني اون condition. Donc, باش نبدا بالفونكسيون g de x اللي هي fonction rationnelle x sur x carré moins 1 le tout puissance 2. Donc, الفورمule principale اللي شفناها كي باش نطلع l'ensemble des primitives نتاع une fonction rationnelle هي u' sur u puissance n. Donc, l'ensemble des primitives de u' sur u puissance n هما u puissance n plus 1 sur moins n plus 1. Ben, شفنا une deuxième formule اللي هي cas particulier من الفورمول هذيا كنتذكروها moins v' sur v puissance 2. primitive نتاعها هي 1 sur v. اوكي لكن كما قلت تويكا هذاك سي ان كا بارتيكولير دونك اون بو توجور جينيراليزي بالفورمول هذايا. دونك يكفي لنا باش تحفظ الفورمول هذايا باش تنجم تطبق الفورمول نتاع موان في بريم سور في بويسونس 2. دونك باش نشوف لهنا اسكو جي بالحق مكتوبه سو لا فورم يو بريم سور يو بويسونس ان والا لازمني نعمل شويه تعديلات على الفونكسيون جي نتاعي. دونك لهنا كي نلاحظ عندي يو بويسونس 2 دونك اليو نورمالمون باش تكون اكس بويسونس 2 moins 1. Donc, نشوف الديريفي نتاع u de x معناتها الديريفي de x carré moins 1. Donc, الديريفي نتاع x puissance 2 هي 2x والديريفي نتاع ال 1 هي 0 خاطرها كونستانت. Donc, الديريفي نتاع ال u هي 2x. Donc, لهنا عندي x ما عنديش 2x. دونك مش مشكل. دونك نضرب لهنا ال x فوا 2 اما بشرط نضرب فوا 1 دومي باش نعمل ان اكيليبر دو لا فونكسيون جي. دونك هذه الفونكسيون جي دو x نتاعي. دونك باش نتحصل الفوق على 2x. دونك جو مولتيبلي سيت فونكسيون بار 2 ومن بعديك نعمل une deuxième multiplication par 1 demi خاطر 2 fois 1 demi est égal à 1. donc fonction fois 1 باش تقعد نفسها. donc ما تبدلتش الفونكسيون g de x. donc لهنا j'ai trouvé une fonction équivalente le g de x en multipliant à la fois fois 2 et fois 1 demi. donc g de x égale à 1 demi هذه الكونستانت اللي باش تقعد لبرا. donc 2 نحطها في معناتها نحطها في الاكس. donc نحطها مع الاكس بجنب الاكس. donc 1 demi fois 2x sur x carré moins 1 le tout puissance 2. donc u de x هي x carré moins 1. donc المقام الكل هذايا هو u puissance 2. اوكي دونك لهنا عندي u puissance 2 والفوق عندي u prime. donc g de x elle s'écrit sous la forme 1 demi fois u prime sur u puissance 2. donc ال 1 demi كيما قلنا قبيليك هي كونستانت باش تقعد لبرا كي باش نتعدى الكالكول نتاع لي بريميتيف. u prime sur u puissance 2 j'applique cette formule avec n égale à 2. ben نتعدى directement لل grand g de x. donc grand g de x égale à 1 demi كيما قلنا une constante تقعد لبرا. donc constante كي تبدا مضروبه في فونكسيون ديما نخليها لبرا. et j'applique cette formule pour u prime sur u au carré avec n égale à 2. donc باش نلقى u اللي هي x carré moins 1 puissance moins n اللي هي 2 donc moins 2 plus 1 sur moins n plus 1 avec n égale à 2 donc sur moins 2 plus 1. donc نعمل une petite simplification de grand g de x. donc باش نلقى الفوق لهنا x carré moins 1 puissance moins 1. donc كيف اللوطة moins 2 plus 1 هي moins 1.
Donc, لهنا presque كملت. Donc بالطبيعة لهنا moins 2 plus 1 هي moins 1. Moins 1 fois 2 égale moins 2. Donc حطيتها لهنا directement. Plus une constante. باهي كالعادة لهنا نجم نخليها الفونكسيون تاعي هكايا. أما دو بريفيرونس باش نعمل لها une simplification. Donc عندي لهنا puissance اللي هي نيجاتيف. وقت اللي الفونكسيون x كاري موان 1 بويسونس موان 1 نهبطها اللوطه باش تولي بويسونس 1. دونك باش نلقاو موان 1 دونك الموان هذيا طلعتها الفوق، الموان اللي مضروبه في 2 طلعتها الفوق، دونك باش تولي موان 1 سور 2 فوا x كاري موان 1 كي نهبطها اللوطه باش تولي بويسونس 1. و بويسونس 1 نجم نحيها بيان سور بلوس اون كونستانت. اوكي نتعدى للفونكسيون h دو x. دونك باش نطبق نفس الفورمول u prime sur u puissance n. L'ensemble des primitives متاعها هي u puissance moins n plus 1 sur moins n plus 1 plus constante. Donc je dois vérifier que la fonction h de x elle s'écrit bien sous la forme u prime sur u puissance n. Donc le u de x est x carré moins 1. Donc عندي لهنا u puissance 3. Donc باش نعمل الديريفي de x carré moins 1 كالعادة الديريفي de x carré moins 1 هي 2x. donc je multiplie لهنا par 2. donc ولات حاجة كلاسيك لهنا تلاحظوا. donc ديما الخدمة تتعاود بنفس الطريقة كي تبدا عندي une fonction rationnelle. donc كان نلقى ديريكتومون الديريفي نتاع الu الفوق donc j'applique directement الفورمول. إذا كان نلقاها ناقصة une constante donc نضرب في الكونستانت هذيك ونزيد نضرب في الانفيرس نتاعها. donc نضرب الh de x فوا 2 باش نتحصل هنا على 2x معناتها u prime de x ونعاود نضربها في الان دومي بور فير ليكيليبر باش ما تتبدلش الفونكسيون h de x نتاعي. دونك h de x égale 1 demi fois 2x sur x carré moins 1 le tout puissance 3. دونك اللوطانية هذيا هي u puissance 3 اوكي والفوقانية هي u prime. دونك لهنا عندي 1 demi fois u prime sur u puissance 3 avec u de x égale x carré moins 1. Donc نتعدى le grand h de x de l'ensemble des primitifs de petit h de x. Donc grand h de x égale 1 demi constante ديما تقعد fois primitive de u prime sur u puissance 3 كي نعوض ال 1 par 3 باش نلقى u puissance moins 3 plus 1 avec u de x égale à x carré moins 1 sur moins 3 plus 1 plus une constante. Donc نعمل une simplification. donc moins 3 plus 1 égale moins 2. moins 2 fois 2 égale moins 4. donc باش تبقى لي x carré moins 1 le tout puissance moins 2 sur moins 4 plus une constante. وكالعادة ماذا بيا لو puissance هذيا نرجعها بوزيتيف. دونك العدد الفوقاني الكل باش نهبطوا اللوطة باش تولي x carré moins 1 puissance 2. donc باش نلقى finalement grand h de x égale à 1 sur moins 4 fois x carré moins 1 le tout puissance 2. bien sûr نزيدوا لهنا الconstante donc تزيد لهنا plus une constante qui appartient à tout r. Voilà, لهنا طلعنا un ensemble des primitifs de chacune des fonctions g et h. باش نرجع تويكا علاش لهنا قال لي une seule primitive من غير ما زادني une condition. donc لهنا عطاني une seule primitive. donc انا طلعت لهنا plus constante. donc عندي لهنا البريميتيف فينال plus une constante. normalement يزيدني une condition sur grand h مثلا يعطيني grand h de 1 égale à 2. بالكونديسيون هذيك نخدم ليكواسيون ونطلع الكونستانت. donc كي ما يعطينيش une condition ويطلب مني باش نطلع une seule primitive وقت الكونستانت نختارها كيما نحب انا. وقتها الكونستانت نبدلها بالغيال اللي نحبه انا. donc نجم نبدل كونستانت par 1 par 2 par moins 5 par اي réel. donc لهنا عوضت الكونستانت par 0. على ذاك لهنا نحيت الكونستانت. donc كونستانت لهنا خذيتها ايجال 0. donc يجي عبد اخر تلميذ اخر يحط مثلا لهنا بلس 1 donc الريزولتا باش تكون زاده صحيحه. نجي مثلا واحد اخر يحط موان 2 donc الريزولتا زاده باش تكون صحيحه. donc تختار اي كونستانت appartient à r. 0 c'est une constante qui appartient à r. donc انا لهنا اخترت c égale à 0. donc لهنا لقيت pour h et pour g زادك بليك une seule primitive de la fonction g et h sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. donc مازلنا مع الكيستيون 2 في l'exercice 2 اللي هو un question indépendant من الكيستيون 1.
Donc, كالعادة, donc, نذكركم في صفيصة عندي deux fonctions rationnelles, g de x et h de x, qui sont définies sur 1 ouvert plus l'infini. On a démontré, في أول الquestion 2, que g et h admettent deux primitives, qu'ils admettent un ensemble des primitives sur l'intervalle 1 ouvert plus l'infini. Ou في الquestion 2b, طلعنا une primitive grand G de petit g et grand H de petit h. Donc, la question 2c, une troisième fonction k de x. Donc, soit k, la fonction définie sur le même domaine 1 plus l'infini ouvert, définie bien sûr par k de x égale à x au cube sur x carré moins 1, le tout puissance de roi. Donc, là, k de x, c'est une fonction rationnelle. On va trouver deux réels a et b pour que, pour tout x appartient à 1 ouvert plus l'infini, k de x égale à ax sur x carré moins 1, le tout puissance 2, plus bx sur x carré moins 1, le tout puissance 3. Donc là, باش نعمل une transformation de k de x, باش نحاول نكتبها comme une somme de deux fonctions rationnelles, باش نطلع ال a ou le b, pour que k de x هذيا تكون égal للfonction هذيا. Donc, لهنا كيما خدمنا ديجا في l'exercice 1. Donc, باش نحاول نخرج من الاكسبرسيون الثانيه باش نعمل ديفلوبمون باش نوحد المقامات نعمل بعديكا ديفلوبمون وبعديكا نعمل ايدونتيفيكاسيون مع الفونكسيون هذيا الاولانيه بالكل ونلقى a et b. Donc, باش نخرج من l'expression الثانيه, donc pour tout x appartient de l'intervalle ouvert 1 plus l'infini, donc ax sur x carré moins 1 puissance 2 plus bx sur x carré moins 1 puissance 3 باش نحاول لهنا نوحد المقامات نتاعهم. donc المقام الاول لهنا عندي x carré moins 1 puissance 2 وفي المقام الثاني عندي x carré moins 1 puissance 3. donc في عوض لهنا نعقد الامور ونحط المقام الموحد هو هذا في هذا, معناتها باش نلقى x carré moins 1 puissance 5. دونك الاسهل هنا اني نلقى اني معناتها ناخذ العدد الاولاني الفونكسيون الاولانيه الراسيونيل الاولانيه نضرب النيميراتور في الدينوميناتور في الاكس كاري موان 1 باش نلقى مقام موحد اللي هو اقل من اكس كاري موان 1 بيسونس 5 اللي هو اكس كاري موان 1 بيسونس 3. دونك باش نضرب كما قلنا في الاكسبرسيون الاولانيه بركه النيميراتور والدينوميناتور في الاكس كاري موان 1. دونك اكس كاري موان 1 بيسونس 2 فوا اكس كاري موان 1 عباره بيسونس 1 هي اكس كاري موان 1 بيسونس 2 بلس 1 معناتها اكس كاري موان 1 puissance 3. دونك لهنا لقينا نفس المقام اللي هو x carré moins 1 puissance 3. دونك نعملوا لهنا un petit développement classique. دونك ax fois x carré تجي ax puissance 3. عندي un signe moins ax fois 1 هي ax. دونك وحدنا المقامات. دونك نكتبوا العملية الكل على مقام واحد. دونك ax au cube moins 1x plus bx sur x carré moins 1 puissance 3. دونك قبل ما نعمل لهنا ايدونتيفيكاسيون باش نحط لهنا في الموان ا اكس بلس بي اكس باش نحط اكس اون فاكتور. دونك باش تقعد لي ا اكس او كوب. دونك نحط ان سيني بلس ونبدا بالبي خاطر البلس موجوده قبل البي. دونك بي موان ا فوا اكس. تويكا باش نعمل ايدونتيفيكاسيون مع الكا دو اكس انيسيال. دونك الكا دو اكس هذايا est égal للكا دو اكس هذايا, وبما انه الفونكسيون هذايا est égal هذايا بعد ما وحدنا المقامات وعملنا ديفلوبمون, دونك x au cube sur x carré moins 1 puissance 3 est égal à x au cube plus b moins 1x sur x carré moins 1 puissance 3. Donc هذوما الزوز عندهم le même dénominateur. Donc باش نعمل identification par rapport le numérateur. Donc le coefficient تاع x puissance 3 لهنا هو a, والكوفيسيون تاع الاكس بيسونس 3 لهنا هو 1. الكوفيسيون تاع الاكس هو بي موان ا ولهنا ما فماش اكس. دونك الكوفيسيون تاع الاكس هو 0. دونك ليدونتيفيكاسيون اش تعطيني ا ايغال 1 اي بي موان ا ايغال 0. دونك الأ ديجا مطلعينها ايغال 1. دونك في الايكواسيون الثانيه في السيستم باش نطلع لو دوزيام كوفيسيون B. Donc A égale à 1 et B لهنا. دونك نهز لهنا كي نبدل A ديجا بال 1 باش نلقى B moins 1 égale à 0. دونك باش نلقى A égale à 1 et B égale à 1. دونك عندي B moins 1 égale à 0. وقت اللي نهز ل moins 1 le deuxième membre تاع l'équation باش تقعد لي B égale à 1. دونك A égale à B égale à 1 نعوضهم في الفونكسيون K de X هذايا. Donc, finalement, k de x égale à 1 fois x, معناتها x, sur x carré moins 1 puissance 2, plus 1 fois x, معناتها x, sur x carré moins 1 puissance 3. Donc, là, كتبنا le k de x sous une
sous une autre manière. Donc le cas de x هذا كتبناها la somme de deux fonctions rationnelles. Donc قبل ما نتعدى للكيستيون الاخراني في l'exercice 2 donc باش نعمل un petit récap sur les questions précédentes في الكيستيون 2. Donc في الكيستيون 2 عطاني deux fonctions g de x et h de x qui sont définies sur a envers plus l'infini. بينا اللي g et h admettent un ensemble des primitives sur a envers plus l'infini. طلعنا une primitive de g de x سميناها grand g de x وطلعنا une primitive de h de x سميناها grand h de x وفي الحالتين خذينا un choix arbitraire خذينا الكونستانت égale à 0. بعديك عطاني une troisième fonction k de x اللي هي x au cube sur x carré moins 1 puissance 3. Donc le cas de x كتبناها sous la forme d'une somme de deux fonctions rationnelles. Ben شنو نلاحظوا لهنا؟ نلاحظوا لهنا اللي k de x elle s'écrit sous la forme g de x plus h de x. Donc g de x هي بيدها هذايا وهذايا هي بيدها h de x. Donc k de x هي la somme de g de x et h de x. Donc la question الاخراني en déduire une primitive de petit k sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. Donc كما قلت قبيليك ساعة قبل ما نطلعوا l'ensemble des primitives والا l'unique primitive k de la fonction k. لهنا on va justifier فيسا كالعادة اللي k admet un ensemble des primitives. Donc la fonction k de x elle s'écrit sous la forme de deux fonctions g de x et h de x. Comme g admet un ensemble des primitives sur a envers plus l'infini et h admet kif un ensemble des primitives sur a envers plus l'infini, donc somme نتاعهم اللي هي k de x admet un ensemble des primitives sur a envers plus l'infini. Ok? Donc هذه أول حاجة. Donc من بعديك باش نتعدى l'ensemble des primitives. Donc لقينا grand g de x. Grand g de x هي la primitive de g de x pour c égale à 0 qui revient à c égale à 0 et grand h de x هي la primitive de petit h de x خذينا كيف une constante c est égale à 0. Donc بما انه k de x هي g de x plus h de x donc كي نعمل passage للprimitive donc grand k de x égale grand g de x plus grand h de x est une primitive de la fonction petit k de x. Donc finalement grand k de x est égal à moins 1 sur 2 fois x carré moins 1 plus moins 1 sur 4 fois x carré moins 1 puissance 2. Donc, la constante, c'est un choix arbitraire فيتها égale à 0. تنجم تاخذها 1 ولا تاخذها 2 ولا تاخذها أي عدد donc ماهوش غلط. Donc لهنا pour finir تنجم توحد المقامات تنجم تضرب donc العدد الكسري هذا تضربه fois 2 fois x carré moins 1 باش تلقى نفس المقام 4 fois x carré moins 1 puissance 2 كيما تنجم تخليه بالطريقه هذايا. فوالا سي ان اكزرسيس تيبيك اكزرسيس ان شاء الله يكون واضح. ماذا بيا تعاودوا تخدموا وحدكم من غير ما تشوفوا الكوريكسيون وحلتوا في حاجه تشوفوا الكوريكسيون. ودونك في الفيديو الجاي ديجا باش نتعداو